Haino hai joto tipra sarongno lamsogo. Norok o video ni mangpili kaham ke no nugui mangkhana je oro kaisa nok chikon sa tangjago khoroksa chelabai khoroksa bwrui tomung sitra tongui tonglaimani phiaba paithago kamini borok rok bai manjaka borok je o jaga o tomung sitra tongui tonglaikha tai belai kheno lasimai singsa tai bwrui bo je chela bai borok tomung sitra tongkha hingke norok nugui mangkhana tabuk parani borok rok o chela bai bwrui no kaham ke sasti rina nango tamni himale obo hai tomung hamya tai tonya jat ke borok no kirinai jat ke kaham ke sasti rina nango tai ang abono sanamo songo chini tirpara obo tomung no obo hai wngui tongkhe जों kaham ke sasti rina nangnai।